Rimeikapta arui ngathor Varewui shimli rāzangda khaleiya manglā saikorali latluida yaokhameiwui ringkaphā welcome extend sāluishitdalei. Arui ngathor hi ithum Prohowui phazat hi khuikāra. Chieina Prohowui phazat hi makhuikāranglakha, teomeikha ithum Varewui kharinga tui chi nganāngarumsa. Ithumna Prohowui phazat khuikā atam tharan, Paulna Corinthnaobingli tamchitheilaga, akup lam chili khi hāngkhala jiakha ithumwui Bible pāmiwuna pāshok kahai chi, Prohowui phazat hi khuising kahai atam tharan, hithāda bottom line li khi hāngkhala jiakha, hiwui kakhalatva nathumna khamui shaida, kala tengkot hiwui eina mangda, Prohona marāranglakha eina tangda awui kathi shākhi kasāna. Matailāk kahaiya tuina. Chieina hi hi khiwui vang eina hithāda hānghaokhala da, ithumna hi hi teomeikha kupmeida study kasā atam tharan, Paulna Corinthnaobingli hāngda khalei pava, nathum Prohowui phazat singkakā hi social gathering thāda, lumlao thāda masingkāpaimakho. Kha khamui yaokhamana, Jishu Khristana khuilaga khamui serkakhak chi, serkakhai chi, awui phasāli khamā kazāwui, khangasheiwui, kachotwui, ithum morei vang eina thimlo khamiwui khangashei kachot kho. Chieina hi paida makhuipaimakho. Nathumna tengkot kasing atam tharan, atheiru chimangpai nathumna tengkot kasing atam tharan, nathumwui vang eina ashee ngayuda mikahaiya kasaka yaonaowui ashee, hiwui aman kasak nathum theira kho. Masing phaphāpaimakho, masā phaphāpaimakho. Chiwui vang eina nathumna Prohowui table li kharā atam tharan, ningrin chi mashunglāk eina, Prohona ithumli kakaso chi alungli kahāng nganāda chanrāki kajina. Marā phaphāpaimana. Corinthnaowuibingna sāphaphā kaji eina, kakhanang kakazā, even kathi kasā eina shokkahaiwui khararchan chi ithumna pātākha samphanga. Chiwui vang eina, hi aman saklāk kahaiya atam hi, saklāk eina phaishok kahaiya atam hi, nathum paida makhuipaimakho. Kala azingli pākatā atam tharan, nathumna hithāda kasā atam tharan, nathum paokaphā chi proclaim ngayaoda khaleina da hānga. Varivarāwui paokaphā hi, gospel hi kathāda ngayaorakhala jiakha, ithum tui eina khangayao hi akhana. Kha aja arui ithumna singkakida khalei, Jishu Khristana sāthei kahai hina khikhala jiakha, paokaphā khangayao hi tuimang eina khangayao maningla, kha ithumna azak eina theikapai, ithumna sāzakapai, ithumna feel sākapai, tangible, arainala ithum paokaphā hi ngayaopai. Chieina Prohowui phazat singkakā atam tharan, ithum asāwui amut zatda ithum khamui shaingarumra, serkhakra, amahā kakhalat leisera, tengkot singra, mangarumra, hiwui amahā leisera. Chiwui vang eina, Prohowui table li kharā atam tharan paokaphā hi tuimang eina maningla, kha hithāda otsak einala ithum hithāda ringchitheipai kajina. Chiwui vang eina, ithumna khamui hi serkhak atam tharan, hina Jishu Khristawui phasā sālaga, represent sālaga, ana ithumli khamā zāmikahaiwui amahā sāda ithum chi observe sāki kajina. Kala cup chili heikasang atam tharan, khamang atam tharan, krush tungli thimlomi kahai, khangashei kachot, ashee shokmikahai chi amahā sāda ithum singngarumki kajina. Chieina hi amahāna. Roman Catholic wui practice liva, hipa hi transubstantiation hoda, kachangkhat asā, ashee ngasāhaowa da athumva chiwui eina khuilaga athum practice sādalei. Kha ithumna Bible li pākhayang atam tharan, amahā sāda ithum khangateinava hithāda shichindalei. Hithāda singkakā atam tharan, tui mahānglākla, thāda singkāakhava rākazipda khaleibingna khi sādaleikhala chi phap matāmara. Chieina, hi singkāra hi Prohowui table li, ithum rāda Prohowui phazat singkāra kaji atam tharan, khiwui vang singkārakhala kaji chi administrator na maram chi ithumli hāngmiya. Maram mahāngmilākla ithumna rālaga rāshai rāmang kaji atam tharan hi kakhalat maleimana. Chiwui vang eina, hiwui maramli hāngkhami chi pao hākashokna. Jishu Khristawui maramli pao hākashokna, shākhi kasāna, proclaim chi chili kahāngna. Chieina proclaim kaji hi New Testament li pākhayang atam tharan 18 times samphangdalei. Chiwui kakhalatpava, ithumwui Bible li Jishu Khristana hanlui hanluida hāngakha, double emphasis sāakha, tui chi ningli tipsangkhavai, hey, hipa hi mamalaipaimako. Example sāda, "Verily, verily, I say unto you." Ina hāngluidalei, nathumli hāngluishitli kaji atam tharan, kala Peter li, Peter, Peter da address kasā, double emphasis khami atam tharan, hāngda khalei chi kachangkhat, hili hānglaga hili shokpa maningla, hāngda khalei chi wuklungli tipsanglaga mirin ringkhavai vang eina kahāngna. Chiwui vang eina, New Testament li 18 times paokaphā hi shākhi sālu da ithumli sanghaida khalei hi, hiwui seriousness hi ithumli phaptāngasakngai. Khiwui vang eina Jishu Khristawui kathi hi shākhi sāki kajikhala kaji atam tharan, Bible li pākhayang atam tharan, because we all have sinned. Ithum katonga hi morei sāhaowa. Romans 3 wui 23 li pākhayang atam tharan, "For all have sinned and come short of the glory of God." Morei sāhaoda Varivarāwui tekhamatei chili, or Varivarāwui presence li ithum marārarmana. Chiwui vang eina, morei sāhaoda, moreiwui aman hi sāman hi khikhala da pākhayang atam tharan, "For the wages of sin is death." Kathina. Morei sāhaoda, chieina thāda tanghaira jiakha phāhaira. Kha morei sākahaiwui sāman chi khikhala jiakha kathina. Ya? Romans 6 wui 23 li samphangra, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." Chieina kathina jiakha ithumli question rāda khalei pava, na thira jiakha, yo, is there a way out? Kanshok khavai, yamshok khavai apong maleikhala kaji mikumo ithum ngahānra. Chieina Varivarāna, yes, there's a way out. There's a remedy for sin. Chieina khikhala jiakha Hebrew wui 9:22 li pākha, ashee katā maningla, ya? "Without the shedding of blood, there is no remission of sin." Ashee ngayuta khami maningla, morei pheomi kapai, huimi kapai maleimana. Kala ashee ngayuta khami chi katonga ashee ngayuta khami chili accept sākapai maningmana. Kha kachikathā ashee ngayuta khami chi darkar sākhala kaji atam tharan, ithumna First Peter 1 wui 18, 19 li pāluiakha, ithumli ngatangkhui kaji hi sinā eina, gori eina, lupā eina ngatangkakhui maningmana. Chithāda cheap sālāk chieina ngatangkakhui maningmana. Kha achik makakā, Tangkhul tuili shimān kapai sinā lupā kathā eina maningmana. Kha chukkhara makhalei, achik kapai yaonao kathā Khristawui aman kasaka ashee einana. Ngatangkhui kaji hi, remission of sin is neither by silver nor by gold, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without a spot. Achik makaka, ya? Hikathā hina ngatangkhuiki kajina da ithumli hānga. Ngatangman hiwui effect hi khikhala kaji atam tharan, it's universal. Varivarana ithumli ngatangkhamiwui redemption hi universal effect lei. John 3:16 li, "For God so loved the world." Okathui apuk kapali Varivarana leishihaokada, mikumo vang maningla themsa katonga zangda Varivarana leishihaokada, Varivarawui Naomi Jishu Khristana thimalo khamiwui ngatangman hi universally effect lei. Kala hi effect khaleimang maningla eternity impact sāya. Khiwuivang khala jiakha nao hili khuikasanga miphu kachivali, "Whosoever believeth in him should not perish but have eternal life." Eternity impact sāya. Ya? Chieina Jishu Khristana thikhami hi khiwuivang shākhi sāra khala kaji aman kasak chi ithumli thāda tamchithei. Ithumna Jishu Khristana, the blessings that we derive from the Lord's death. Jishu Khristana thikhamiwui aman, sāman katong chi khikhala kaji atam tharan is forgiveness of sins. Ithumwui morei hi pheomi. Kala kakhaneli reconciliation with God. Adamna morei sākahai vang eina laa chāthuikahai chi, Jishu Khristana thong sāmilaga ithumli ngachammi, ithumli chamnami. Kala chimang maningmana, Varivarawui mangāli ithumli phayatmi. Hi, Mister So and so hi, ili khuisangkahaiya, iwui mangāli, mikumowui mangāli, iwui mi sārada nganingkada shākhi sākahaiya naomayarana, naongalāvana da Jishu Khristana Avāvawui mangāli mashungmi, justified sāmi. Ya? Mashungmihaokada ithumli katang makhavai mirin chi ithumli samphang ngasaka. Mamashungmiakha katang makhavai mirin chi ithumli masamphangpaimana. Chieina, ara thākha paokaphā hi, hikathāwui aman kasaka paokaphā hi, okathuimangli ringphā leikhangasak maningla kha eternity impact sālaga ithumli ban ngasakki kaja, katang mavailok thingasakki kaji paokaphā hi khipāli hāshokra khala? Pao hi hāshoklu jire, okay. Kha khipāli hāshokra kaji atam tharan, number one li, i khalattali, na khalattali hāshokra da hānga. Chiva kathāda, ithumna Prohowui table li kharā atam tharan, ya, Jishu Khristana thikhami chi iwui vangla kachong da nana, na khalatta, i khalatta ngayo yanglaga, machuklaga, yo, iwui morei, iwui mirin katonga hi deserve masāmana. Kha Varivarana ili kayākha leishida thimikhala, iwui vangla da nana internalize sālaga, nana, ya, kateiwuila haihaolu, iwui vangla da nana phaningkakhui atam tharan, na khalattali chi paokaphā hākashokna. Chi Varivarana jada experience sāngasakngai. Kakhaneli, to one another, ithum akha eina akha, achiva Prohowui phāzat singkāra. Chieina phap makatābingli Prohowui phāzat hi khiwuivang khala da shākhi sākhami atam tharan, Jishuna ithumli thimalo khamiwui aman kasak hāngngaron kaji atam tharan, ithum paokaphā chi hāshokda lei. Ha? Chieina to one another. Malakhili pākhayang atam tharan, Malakhiwui 3:16 li, Varivarana khi hāngkhala jiakha, Proholi khangacheebing akha eina akha hāngngaroka. Prohona athumwui tui khuisangmi kala shāmi. Shitkasangabingna ithumwui faith hi share kasā atam tharan, chili Prohowui ningyāng khaung lei. Kala ithumwui khangakao khon Prohona shāmida Malakhili tharzā eina hānghaida lei. Chieina Varivarawui naongarā ithumbingli Varivarana khi sāngasakngaikhala jiakha, Prohowui phāzat khuira kaji atam tharan, example akha sāda naongarābingli, hey, achiva Prohowui phāzat kho, Sunday hi miss masāpaimana kho. Ya? Hithāda rākazang atam tharan, khiwuivang Prohowui phāzat singkakhala kaji hi, ithumli hithāda remind kasā atam tharan, ithum sokhami ngasāya. Chieina hithāda remind sākhangarok Hi hi Prohowui paokaphā akashokna. Kakathumali, to those who are in attendance, hithāda rākazipda khaleibing hiwui vang sokhami ngasāya. Khiwuivang khala jiakha, kaikhava matheila, phap tāshing majikhuila, thāda rālaga, o hithāda lei ji china thāda rākazangmila zangsāpaiya. Chieina thāda rāzangsālala, Prohowui phazat hi khiwuivang singkahai jikhala da hithāda, hiwui kakhalat, hiwui consequence hāngkhami atam tharan, o, hiva iwui vangla te, Jishu Khristana ili hiyākha leishida thimlokmila te, da phaningkakhui chi sokhamina. Chiwui vang eina, to those who are in attendance, rāzangda khalei athumbingli paokaphā hi hāshokki kajina. Khamate point li, to the spirit world. Kayāng khareili leida khaleiya makaphā miyur chi Chipili kahāngna. Chipili hithāda Prohowui table li kharā atam tharan, ithumli kathā khala jiakha, shitkasang masankhui ngasaklaga, Corinthnaobingli ngasoda Paulna kahāng thāda, O kathi, nawui pangshap kali lei? O kathi, nawui khalar, nawui poison fu kali lei? Jishu Khristana thimalomilaga ringshok kahai atam tharan, ithumna Prohowui table li kharā hi eina, ithum shitkasang chi masankhuilaga, ithum chithāda makaphāli ngasungshapa. Ithum kachungkhana aja makaphāna yanshaida leihaokida, ithum chiwui vang ningkazāya, khananga, ngacheeya. Kachungkha ishiwui church member bing, ya mapipaimada khangachee chalungli phone sārāda khalei, even ngathor pung 2na tangda pastor mapipaithura da phone sārālaga, ngacheehaoda, mangshihaoda, sāmachithaoda, hithāda leida lei. Prohowui table li thāda kharā atam tharan, shitkasang masankhuilaga, Varivarāwui manglā chi ithumli shaksākhuilaga hikathāwui kharā atam tharan, shitkasang chi masankhui atam tharan, ithumla, ithumli yanshaida leisālala, Jishu Khristana kathili pheinaisailaga ringshok kahai mangā china ithumla Paulli ngasolaga, O kathi, ya, O Chipi, where is thy power? Where is thy sting? Nawui khalar, nawui fu kali lei? Nana ili khi sāshapta? Varivarāwui zakri zakring khuida semmi kahaiya, kongri sālala Varivarāna sāmathāmiluishitlaga, Varivarāwui nao ngasāngasak kahaiya, ili nana khi sāthukta? Varivarāna ili ngasomit leilaga nana khi sāthukta da, ithumli chikathāwui shitkasang masankhuilaga, ithumli nganingkā ngasaka. Chiwui vang eina, ithum khipāli hāshokra kaji atam tharan, makaphā chilila, Prohowui table li kharā atam tharan, ithum, hey, nali reikhamei lei ko, kaji hi ithumli remind sāngasaka. Khanaowali to the community. Hili rākazang mibingla paiya, ayarli kazatbingla paiya, ajava Lord's Supper na, chili vāzangra kaji atam tharan, Varivarāli makatheiya, paokaphā mashārang kajibingna, yo, Lord's Supper chi khikhala? Chiwui significance khi da, nathumna chili vāzangra, nathumna saklāk eina khuida khalei chi khikhala chiva? Da athumli curiosity create kasā atam tharan, ithumna, hey, mikumo morei vang, Varivarāna leishilāk eina thāda thimalokhami. Thihailaga, chikhurli chifuiya, kathum thangwuili ringshokluishita, kala ringshokhailaga Avāvawuili vāhaira, yāshong pamda lei, awui atam, angrit ungkashong atam, atam tharan ava rāluira. Chiwui vang eina, ithum shitsanghaoda, Proho Varivarāwui kathi hi shākhi kasāna. Chieina, Lord's Supper wui kakhalat chi hina da ithum athumli hāngmira. Chieina Prohowui kathi shākhi kasā hi is a continual process. Kala hiva amrarang eina tangda, it's not a one-time event. Akhashimang sālaga tangkahai pam maningla, amrarang eina tangda ithum hi sāra. Kala hi kasā atam tharan hāngkahai thāda, ithum khalattali ithum shākhi sāra, ithum akha eina akha shākhi sāngarokra, mashitkasangabingli ithum shākhi sāra, kala makaphā chili ithum testify sāra. Kala tui chi pākatā atam tharan, marāranglakha eina tangda, shepshi tuiliva until or till da zangngaida lei chang. Marārang eina tangda, hi khamataiya akhana. Khiwuivang khala jiakha Prohowui kathiwui, Lord's Supper wui goal message pa chiva khikhala jiakha, Jishuna thimalokhami, kathili pheinaisailaga ringshoklui chi, kala ringshokhailaga Avāvawuili vāhailaga hanrāluiki kaji. shitkasangabingli rāhokhuilaki kaji hi, hina khamataiyana. Thuklāk eina machuklaga hi pākhayang atam tharan, Jishu Khristana khiwuivang eina Prohowui phazat hi institute lingkāmihaokhala kaji atam tharan, ithumna Old Testament li reflect sāngasaka. Old Testament li flashback kasā atam tharan, Israelnaobingli Varivarana raopamwui eina kanshok khami, matakhak kahai kasā Red Sea kakān kathāwui, kala mimao rāngasaklaga, plague rāngasaklaga Egypt li, ithāda, sorry, rekreklaga, lastly, mimao rāngasaklaga, naochichai sāthatlaga kanshok khamiwui, Red Sea li matakhak kahaiya, manna mikazāwui, lunghār eina tara shok khangasakwui, katonga experience sāngasaklala, Israelnaobing hi malaihaoda. Israelnaobing hi malaihaoda. Athumwui memory power shulāka. Chiwuivang eina Jishu Khristana Lord's Supper institute kasāpava, nathumva malailuihaora. Chiwuivang eina, arui ina institute sākahai hi, nathum practice sālu. Practice kasā chi kathāda sāra? Ina malatranglakha eina tangda, until I come. Ina malatranglakha eina tangda, nathum hi practice sāki kaji ko. Khiwuivang khala jiakha, I rāluishitra. Till kaji hiva, ithumna kuplāk eina pākhayang atam tharan hiva ngaraisālu, honsālu kajina chang. Chieina Paulna Corinthnaobingli hi kahāng atam tharan, ina rāsākha, or colleague sāda rākha, majimda, kha i rārāsāra. Chieina i marāranglakha, nathum honsālu. Ning khamong maleilu, khiwuivang khala jiakha i rāra. I rāra kaji hi makhangapata tuina. Chieina Jishu Khristana Lord's Supper hi institute sākhami atam tharan, kathembingna kahāng, there's a historical purpose in the Lord's Supper. Chi khikhala jiakha, Lord's Supper proclaim of what has happened. Shokkahai thotchan chi, historical purpose ithumli reflect, recollect sāngasaklaga, ithumli, oh, hiwuivang late da ithumli shitkasang masangkhuingasaka. Kakhaneli, there's a prophetical purpose. Chiva khikhala jiakha, prophetical purpose na, the promise of what is yet to happen. Futuristic hope. Rāki kaji, shokki kaji chi, ngashanvālaga theivāhaoda, hey, rāra ko, hanrāluira ko, chiwuivang eina nathum machokchailu, da hāngla chi, chiwuivangna, kala Varivarali khuisangkahaiya Varivarawui naongarā ithumbingna, Prohowui table li rālaga, Prohowui phazat khuida khalei hina, khi shāki sākhala jiakha, Jishu thihaira, ringshokluihaira, kha latrāluira, kajiwui shāki sāda ithum Prohowui table hili rāki kajina. Chieina, ithumna Prohowui phazat hi khui atam tharan, hithāda ithum shāki kasāna, kala until I come kajipa hiva, rānika marānikhala da ning khamongpa maningla, ning susālaga, ning kazālaga, ning mongtong eina khangaraipa maningla, kha hipa hiva anticipation. Rāra, chieina kathāda ngarokkhuisi da ning khariklaga khangarai chili kahāngna. Khanaoli, till, until da hāngda khaleipa hi is a working word da hānga. Hiva, latrāluira da kahāng chieina, nathum honsālu da kahāng chieina, apāng kuirilaga honsālu majimana. Kha ot sālaga, nathum honsālu, nathum ning kharikda, nathum honsālu. Matthew wui 25 li talent wui khararchan zanghailei. Kachikathāli, talent akha, khani, phangā, tharā khamiwui ithum khararchan samphanga. Kaikhana shichinna, kaikhana mashichinmana. Akhavāhan khaung atam tharan, shikachinbingna double khuirāda kaphā rao hānga. Makashichinpa chili Jishu Khristana hithāliva yortālaga mei riktāhaokina example sāda, meifali horsanghaokina example sāda hānga. Chieina, First Corinth wui chapter 11 wui verse 26 li, Jishu Hiwui kakhalatda nathumna khamui shaida kala tengkot hiwui eina mangda Proho marāranglakha eina tangda awui kathi shākhi kasāna da hāngda khalei hi, hili kharā hiwui shākhi kasā mang maningla, kha ithumli Varivarana ning kharikta nathum ngaraipamsālu. Ot sālaga ngaraipamsālu. Chieina nathum ot kasā chi, a rāki kajiwui chivang ngarān khariklu. Chivang eina ina ishi church li atam kachida remind sāda khalei pava, mirin ringda khalei hi eternity perspective maleiakha, aja okthot himang eina tanghairakha mangmameikap kajipa chi na i ngasai. Kha aja i mirin ringda khalei hilila theithangmeilāk eina ringlaga, khanaowa zimiksho chi mangāli hailaga, mirin kharing atam tharan, ithum khipālikhala chakkashi masāngaimara, khipālikhala ithum makaphā masāngaimara, mirin mashungda ringlaga, Varivarawui mangāli ana hanrāki kaji atam tharan, ithum sākhariklaga, ngalā shakzāki kajipa china awui dress shakzā khariklaga khangarai thāda, ithum chithāda ngaraira. Kha eternity wui perspective makhalei atam tharan, kingdom mindset makhalei atam tharan, himangwui okathui himangwui machuk pamlaga, aram nawui khanaowa, iwui khanaowa rāhaira kaji atam tharan, ithum mathingaimada, ithum chili phei katanglaga, malung kaphelaga, vao trailaga sāda khalei chi Vareshiwui acham maningmana. Ithumli Varivarana chithāda maringngasakngaimana. Chivang eina Varivarana ithumli ot sālaga ngaraisālu. Ot kasā chi kingdom mindset. Khanaowa zimiksho chi mangāli hailaga, Varivarana ningyāng khungcha lungli ot sālu. Chivang eina ithumna Khokharum Laawui 217 li, Jishuna marāranglakha ithum ot sāra. Ithumli Varivarana chi sāngasakngai vang eina, laa compose kasāpa hila Varewui manglāna kasatmilaga, Jishu marāranglakha ithum ot sāra kho kaji ithumli Varivarana hāngmihaida lei, na i aja khi ot sāda lei? Aja ot sāda khalei hi, a latrāki kajiwui vang, in align with that, chili ngasunlaga ithum ot sāda leiakha, maningakha chipa chi nothailaga, nawui okathui himangli machuklaga ot sāda lei. Hipa hi aja Prohowui table li rāki kaji atam tharan ithumli machukngasakda lei. Shākhui kahaiya manglā saikorali Varivarana somiranu. Prohowui table li rāra kaji atam tharan ithumli hānga, ning kharikta rālu. Masāphaphālu, intention mashungda rālu da hānga. Hi kahāng eina, thākha ithum khipākha Varewui mangāli khamashung maleimana. Ithum morei kaphunga sera. Kha Varivarana hāngda khalei pava, casual sālāk eina marālu. Ning kharikta, i morei kaphungana, phunglala phungkhamataiya chi ina kajiwui ningli, ning kakharik leilaga, ya, Varivara, morei kaphunga ili lumashanmilu da chikathāwui penitent heart eina, wuklung eina Varivarana chānrāngasakngai. Ithum kashuka silent prayer sāsa, mi avawui mirin ithum ngayoyangsa, arui hāngkahaiya katonga chila ngayoyanglaga, ithumli Varivarana pao hāshoklu kaji chi, ithum kharinga chithi sāda ithum pao hāshokda leila? Kala ithumli i marāranglakha nathum ot sālu, ithum ot sāda khalei Varivarawui ningyāng khungcha lungli align sālaga, ngashiklaga ithum ot sāda leila? Ithum ajawui mirin ngayoyanglaga kashashu eina Varivarali ning ngateida seihā sāsa, laga ithum Prohowui table li chānrākhavai sāsa, kashuka seihā sāsa.